Namai tingchua devotion hige anui herasam kingsam gai de ra. Sampui zene Hera dage peikam gai lau. Peikam gaibe ane wang dai rabe ringting leine Hera dage peikam gaibe de lei. Samrekum peruak 3 gu pedum 5 gene 6 gene rang ze, ning lung leine ne Tingwang je nnum mi lau. Nang kechibe runne ge nnum tew se lau. Nang tâ mpui leine ge pechu chî bam lau. Dezai ning gu mpui ramme pa ne tew nzei gai gu lei ze seu rang lei. Kapat kaibe sam, seube lume leine reige Hera ne hingnam gai ze tew'ntip gaibe peichang de lau. Nang ringting ndaibe chui Hera dage pei gai makbe bam rei lau kacheube ze merunne mesu neu ai ni ke lei. Nang ki siam, nang ki langtewki pei gai ndi de mei. Nang ringting gu zeiki du pei gai di de mei, pei mak rei mei. Miramme chizat makbe nchui ramme pei gai ndi mei, pei mak rei mei. Nang ringting ge kebuak chak, teguak chak, nting kera be chui ramme ze Hera dage peigut kai di mei, peigut kai mak rei lau. Ndaibe chui pei gai makbe bam rei lau kacheube ze mirunne kethai pie ke lei. Pei nsang mak tâ ne, medage lungzeu ne tewbe, zai miringting wang dai rabe ringting hangge nnum kamibe ze, medage ngamlakbe, nnum mi ngamlakbe, ning kareube ne duidai duidai bam gu de lei. Kedeiperei ge namai hangsame ane, mi heura rangkâng pei gai mak ze bamme du lamui rei lei. Hangsame ne seu rang lei, Hera hangge kereu kat ane pei ra kau lei ba chi de lei, kane chakpat lak sang ta lei lei. Chi chakpat lak ze nang peipat ra hangge nang gu ting ze, zai riampat kai ngam lak ze nang kanam ge gusui, gusui, gusui bambe zene, namai misui temi ze lungzeu ne bam rabe ze anui hangge ngau lak ti la leu de lei. Zai ai pei ra chakpat lakbe ze, anai lungsui ge keneibe nsang makbe ziegene, anai dage nei makbe ziegene, anai dage Hera hangge aseu ze peigut kai ngam lakbe bambe ziegene, anai chakpat lak la leu de lei. Ana chakpat lak lei, heube rangbe zane, i a nei mak lei, heube nai kat kau de lei. Kereu kat zane nchi chine pei lau ma lei, Hera ne a gu lei bam leu su nang ne nang sui lei. Nang sui leu su nang ne pei mak tina, Hera du nang chu hingnamai mak de lei. Nang sui ze nchâ ze pei zena chize hingnamaibe nang du ngau de lei. Chipau de lei. Anui dage pandi tew ze, haimena naika naika mi gu income la lei kane peipat lak bambe nchui ze. Hangsame ane nang kelak ze Hera dage pei gai mak ze bamme du lamui lei. Hangsame ane ngkim ze bambe hemui ramme ze Hera dage peigut kai mak ze perunne ngkim ze tei lu ze nran ze bamme kau lei. Chi ngkim bambe hemui ndupe mak ge tei mbai lu a nran bambe zane Hera du hereitewbe nai kat de lei. Hera nai ka, Hera du kanggibe nai kat chang kau de lei. Hangsame ane miringting pei ga mak lui suibe kau du lamui rei lei. A sui lei. Christian nane pe zi a ku seu lu du pei makbe kau lamui lei. Acheu bam rabe kelei namai ane, anui surrender tewbe gu, peigut kam gaibe gu, hepie paî, habe ketuâ chu lu ze, i hereitew ta de lei, Hera nang dage peigut kai kam gai de lei, seu ze anui ketuâ chu ra de lei. Nang chu nggi ta de lei, acheu sapat kai lu ze, anui milung kahereube sau ze, lungzeu ne tewbe Hera nang dagene lu ra de lei ze, kanggibe sau ze Hera dage surrender, peipat kam mai ra hangge, i lei kacheube ze, i kiam gai lei. Hera ze kanggibe lei mak ze bambe kau misongga lamui lei. Kanggibe ze, nang a kanggi lei chi mak kane Hera zu nggi la leu lei. Nang ringting pei makbe, nang ki gu, nang tâ, nang deu, nang thâu, nang heura, nang gu hemui, Hera dage peigut kai makbe leine ze Hera du kanggibe chang de lei. Zene keneibe gu, zai keneibe gene, keneibe gu pikim gene, kimpat ze, peigut kaibe gu, sau, kesiabe sautuabe gu hepie paî habe, tei ketuâ chu lu ze, Hera gau, i surrender de lei, i peigut kai de lei. Namai gene ne ze, nang nai kat tew ra de lei. Nang ne nang sui tew zu lau ze peigut kam ra lei. Acheu dezaine, anui dage lungbe zeube ringting, milung wangchangbe ringting, Nra tewneu bambe lu du, kechârangkângme ramme gume tei ra hangga ze, kelaksia ze bambe lu du, hegi tewsiabe ne tew lu lu du, nang lung tha za, nang suiyibe wangbe bam chi mak ze, ringchim ze bambe ringting ze, pei gu kam gaibe mai ne hedau chu gu lei. Namai nang ringting ge chi hedau mak la leu za pei gu kam mai du lau, hedau gap gu de lei. Nang zeu ne bam ra hang luneibe ziegene, Hera ne nang runne nang kechibe ge nnum tew lu ze nang suitew ze tewdui lei ze achu nggi bam ta lau. Kane nang tâ mpui leine pa chi kam bam da ze, chize Tingwang dage pei gu kai zene tew gu lei ze Herasam de rang de lei. Chidaze mi ringting pei ra de lei ze pei gu kai ze sau kai dibe, ringtewbe na, peize Hera gu tie hegei tenaibe, tâtewchibe i kansangbe zene, anui lung tei ze, tesie i hegei tenaime sui ze lung bambe ringting pei chang ra, peize Hera ne hingnambe chang ra.